na kiri ekuru bonthe nindi tukethira twibera kana antu ni akwa, kethira nindi nkibera Happy International Women's Day. Right, na ntuku irwe nindi iri ntuku ya kalono, ndenda twite imwe kwa imwe mwanka nthigurune ya Amerika. Nthigurune ya Amerika, kwi kintu bethera bakiukairia na uritu muno, ithi kana ya take your kid to work, kana withire wikakia mwana oku antu aria urita ngui, na ni untu kinya Kenya bwithera bukikarika, right? Ukethira ukiukakia mwana oku wetanwe nguine, kenda mwana aikura akamenya ingui mbi baba kana mami aritaa, na akamenya inya ndakura ri, nkenda kurita ngui iu. Kethira i wakili, ukethira wita kinya nwe koti, kethira wi mwarimu weta nwe cukuru, kenda mwana amenya imbi bibio ngui bwithakia, na aikura kinya we ethira akimenya imbi ari ngenda, na kinya kethira nwe yochereria akamenya baba kana mami acherere untu bwa kintu kina. Nthigurune Amerika ni untu bethera bakiukairia na uritu kinya kaitene ka. Indi muntu umwe ona antu ibakuyukia ana bo bagita abo nguine. Indi kinya awe auga, we, aithiru, ngeta mwana okwa. Ngwira arita, ari mwamba. Ii, ari mwamba. Kou nende babangania na amba bangi, ntuku nthitha, twite itune bank. Abere ndu, untu kwi withire bura bwetu, muntu witaa mwana oki nguine, ngetaa mwana okwa. Bamwira, sawasawa baba, uti thina wiye nwe. Bawita, bayukia, kana bayukia muyokie, na beta bankine boya, baukuma. Riu ibekirite mabuti na kinya tumite nkobia kana ikondobiro, kiria ithara ututi inyuru na metho. Na kinya rimwe watua muromo, inya kayike ikiri bio. Bapaki ngari boya bura barikia kuiya, bakaumiria. Baukuma baiya, baiya, baiya. Baikua ngari borithi iyite. Bamenya basi. Bakwia, tuture indi na tuture. Baukuma ngarine yo boya, na beta batawatirwe. Bari ukinya ara batalaira mbecha, aria bakurita bambirie ochitala kenda baa, abera weterei. Ibukumenya mwiyo gwi tumutiire bank. Tikwira wite Amerika uruthirie. Purity Richard niwe munetwa mathithia wa rubweru aina ningetwa Phineas Imana. Ithira wina utuku bubwea.